Siman aki a devela un monitor di energia renovabel ubica na MFA Noord. Paga tino cu ta trata aki di un monitor cu den tempo real ta mustra e consumo di energia di empresa. Pa 75 aña WEB a produci awa y electricidad cu metodonan tradicional, pero awor ta implementa tecnologia moderno. Cu esaki tin atencion pa energia sostenibel y pa los e dependencia di fuel oil pa produci energia. For di 2006 ta usando motornan special pa produci coriente y sistemanan di reverse osmosis a reemplasa plantanan di awa 100%. Awor ta pone un monitor na MFA cu ta ilustra e filosofia di produci energia mas limpi y mas berde y cu menos emision di carbon den nos medio ambiente. Dentro di poco, nos ta bay desvela un monitor di energia sostenibel caminda lo haya un mihor bista di e proyectonan en cuestion. Sin bay den mucho detayes, nos mester bisa cu e cambionan aki tabata cambionan grandi den manera diario di produci awa y electricidad pa WEB. Esaki a trece cune varios desafio pa personal di e diferente departamentonan di den WEB. Pero banda di e desafionan, e cambio a trece cune tambe un etapa nobo den manera di anda cu informacion y con pa analisa esakinan y haci e informacion comprendibel na otronan. A base di e cambionan aki na 2012, WEB a acerca diferente partner gubernamental y non-gubernamental na Aruba pa scucha nan deseo y preocupacion pa loke ta trata energia y awa. Cu e informacion aki, WEB a desaroya un plan strategico 2014-2020 pa realisa un vision pa un Aruba cleaner, greener y fuel oil free. Nos ta bezig monitor tambe e daily, wanneer nos ta tambe akinan, e daily carbon footprint reduction. Awe, desde dia di awe, nos a reduci 134 mil kilogram na CO2. Year to date, desde cuminsamentodi aña pa dia di awe, nos a reduci casi 4.500 auto. Esey ta equivalente cu cantidad di auto cu nos a reduci bijvoorbeeld na Aruba. Un dia grandi, sigur sigur, pa e meta grandi cu Aruba a pone su dilanti pa 2020, nos ta 100% pasa riba energia renobabel. E ta un trabou hopi hopi grandi cu ta pone un responsabilidad hopi pisa riba nos tur, pero sigur esnan cu ta encarga cu e produccion y e distribucion di energia na Aruba, den caso aki specificamente utilities, WEB y Elmar, pa traduci vision y filosofia den un forma practico y cu tecnologicamente ta factibel y tambe pagabel, ta un otro reto riba su mes. Como parti di e strategia pa realisa e vision, proyectonan actual na WEB ta concentra riba generacion di energia solar, almacenahe di energia y automatisacion di generacion di energia. Pa medio di adkisicion publico, WEB lo inicia un proyecto integral di panel solar descentralisa. Esaki concretamente ta encera dos proyecto. E prome proyecto ta un parti ta un pa panel solar riba daknan di scolnan y edificionan di gobierno, edificionan publico, cu ta calculando capacidad di mas o menos 2.5 megawatt. E di dos proyecto ta encera un parke solar grandi cu capacidad calcula entre 3 pa 5 megawatt. E hecho cu awe nos tin un monitor pa por mira e cantidad di produccion di energia alternativa na Aruba ta un stap mas grandi pa nos haci e informacion aki accesibel, hopi transparente pa henter nos comunidad, pero pa henter mundo por wak tambe. Hopi biaha nos ta riba plataforma na internacional, nos ta papia di Aruba su vision, nos ta papia di e produccion di energia alternativa na Aruba, pero esaki sin duda ta un stap mas grandi den realisa e cooperacion nacional di tur partners pa haci posibel y ta haci tambe uno cu nos por etala na mundo entero con Aruba ta produciendo su energia renobabel.